Nyob zoo, hnub no peb tuaj mus cog nplej na. Tuaj mus cog nplej. Tam sim no peb tab tom tuaj txog rau ntawm lub tsev teb na, uas yog kuj tuaj zov ua teb Nooj Yees thiab na. Muaj ib tug hluas nkauj nyob no na. Hluas nkauj Hmoob Phav Npooj na, zoo nkauj na. Tsis hlub loj, muaj kab liaj tib si thiab. Txaij lub tsheb thaiv no tuaj na. Kev nplua thawb li thawb xwb no na, tus hluas nkauj hais li ntawd na. Xav rau tus hluas nkauj no cog nplej ua ke thiab na hnub no na. Xav kom yog tus muaj hmoo es tau nkaug rau nws rau nplej na. Tab tom los txhua hmuv nkaug nplej na. Txhua hmuv nkaug rau nplej na. Kuj ua teb Nooj Yees ntawm no, kuj muaj pas dej yug ntses nyob rau hauv thiab na. Yug qaib yug os. Pas ntses nyob hauv thiab na. No yog ib lub neej muaj kev kaj siab xum npus huab cua zoo, tsis muaj kab mob xwb vais las Ebola los yog corona tej li na. Nyob li no mas kaj siab lawm ntau. Txog hav Ntoo Yas na. Ntseeg rau nej saib, cov no tab tom tau hnub nyoog pas mas li 4 xyoos los no na, los no ces xyoo thib tsib thib rau no ces laib hlais na, laib hlais ntoo na. Raws li kuv paub xwb os. Tab sis tej qhov tiag los kuj yog pas mas ntawd thiab na. Nyob tau huab cua txias zias zoo heev na. Yog leej twg tsis tau pom los tuaj ncig nyob rau pem no na. No yog nyob rau lub xeev Khees Vees Cas na, yog nyob rau lub zos Pham Npooj na, Noos Luam na. Peb yuav mus cog nplej nyob rau saum no na. Ub, muaj ib neeg muab kuv teb tsis tso noj. Ntxhi zoo nkauj na, thov ntuj lub npe puas laib os? Los lub xeem na? Lub npe hu ua Naij na, xeem Thoj na. Hluas nkauj Hmoob no zoo nkauj na. Sawv daws tab tom npaj txhua hmuv yuav mus kaug teb na, yuav tso nplej na, teb nyob rau sab tim no na. Ua nplej nyob rau tim no, muaj pas ntses nyob rau hauv, kwj deg hauv kwj ha no. Yug qaib yug os, muaj teb Noos Yas, xum npus kawg li na lub neej no na. Ntses peeb nua kua txob tag, tej los ib puas tsav kua txob los muaj thiab, tshuav ntses tshuav peeb nua xwb. Mus yuav tom tab laj xwb ces yus tuaj nyob yus li no ces kho siab los yeej tsis kho npaum cas na. Li no peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm qhov video tom ntej no, ib pliag peb mus cog nplej peb mam li sib ntsib dua nyob rau tom na. Zoo siab ntau, peb mam sib ntsib dua ib pliag ntxiv.